Jotono no lapsogo ani channel o hingkai tomong no ani channel no subscribe khalaiya ko hingkai subscribe khalai ready ang ketar job advertisement te online information related video sanam hingka phai tini kaisa ketal notification alainai omo rijak Indian Coast Guard ni bwkhaktwi hingke norok video no paithak jora te naitong ni kaham ka saimanani bagwi hingka phai official notification ailaino omkha official notification obo rijak Joint Indian Coast Guard ni bwkhaktwi Ministry of Defence hingke norok online apply khlaimanai abo 6 tarik February ni simi 23 tarik February jora norok online apply khlaimanai tomong no interested tongkha hingke norok apply khlaina musungkhai to norok apply khlaina di o jaga o eligibility hingka hingkai je chwla rok simi Indian citizen tongnai rok apply khlaimanai kainui post tongo kaisa hingka hingkai general duty tei kaisa hingka hingkai domestic branch tongo hingka o kainui ni bagui norok apply khlaina musung tongkha hingkai to norok apply khlaina di abo 6 tarik ni simi 23 tarik February jora tongo hingke o jaga o education qualification hingka hingkai o jaga o general duty ni bagui hingka hingkai class 12 pass nangnai o jaga o nabi general duty hingka hingkai class 12 pass borok hingka hingkai oro maths tei physics nai porijak hingka hingkai general duty ni bagui norok apply khlaimano hingkai domestic branch hingka hingkai class 10 pass hingkai no norok o jaga o domestic branch ni bagui apply khlaimanai hingkai o jaga o age rijaka je 18 ni simi 22 years ni bisingo tongui tongnai candidate borok apply khlaimanai haipano sini ST rok ni bagui hingkai to 5 years relaxation tongo hingkai norok tomong no norok ni qualification bai mili tongkha hingkai norok apply khlaina musungkhai to apply khlaina di o jaga o vacancy tongo Navy general duty ni hingka hingkai 22 ta total 24 ta tongo domestic branch hingka hingkai kainui tongo o jaga o hingka hingkai norok nainai di PDF no ang description o riroano o jaga o details je exam najaknai abo written exam stage 1 wngnai written exam wngnai abo documents verification rok khlaijaknai saka o jaga o domestic branch hingkai section 1 simi ma rwnai written test hingkai tei kaisa Navy oro GD hingka hingkai abo section 1/2 o kainui ma rwnai norok oro passing mark rijak tongo o jaga o 27 tei 44 SC ST rok ni bagui hingka hingkai o jaga o rijak tongo norok nainai di omo tomong no norok interested tongkha hingka hingkai o jaga o section 1 o jaga o details examination tongo bwsuk mark ni exam wngnai tei time rijak tongo bwsuk question tei subject bo rijak tongo obo norok nainai di PDF no norok manane ang PDF no description o rirwnai tei official website bo ang description o riroano norok tomong no interested tongkha hingka hingkai apply khlaina musung tongkha hingkai norok PDF no download khlai norok kaham kai porimani yagulo syllabus rok tamo tamo tong norok nainai di stage 2 hingka hingkai je CBT wngmani examination aboni merit basic khlai kaisa shortlisted khlaijaknai step 2 ni bagui aboni yagulo o jaga o fitness test rok najaknai fitness test hingka hingkai o jaga o norok nainai di norok ni 1.6 km run rok 7 minute o complete ma khainai abo rijak tongo hingkai stage 3 o hingka hingkai documents verification o norok ni stage 1 je stage 1 stage 2 complete wngnai rok hingkai stage 3 ma rwnai aro documents rok nainai di norok tomong no norok apply khlainani norok hingka hingkai o jaga o merit list tikhlajaknai last stage 4 o hingka hingkai aboni baisi khlai talangjaknai oro online apply ma khlainai 6 tarik February 2023 ni simi 16 February 2023 jora tongnai official website no ang riroano tei apply link bo ang rirwnai norok tomong no apply khlaina musungkhai to norok apply khlaina di o jaga o sajak norok tama documents upload ma khlainai abo nainai di norok tomong no apply khlaina furu tama documents nang hingka hingkai ang WhatsApp group bo riroano a jaga o norok 8 wngri tomong no apply khlaina musung tongkha hingkai norok ayang tei kwrwng di o jaga o tama documents nang obo bo jotono rijak tongo o jaga o general duty candidates rok ni bagui tei all candidates rok ni bagui tama documents rangjak o jaga o jotono rijak tongo mention khlaijak tongo PDF no rok nukano kaham khai nainai di PDF no download khlainai di tei terms and condition rok no rok porinai di o jaga o examination fee sini ST rok ni bagui hingkai to nanglak tei candidates rok ni bagui hingka hingkai borok hingka hingkai 300 rupees ma rwnai norok tomong no free o norok apply khlaina musungkhai exam rwna musungkhai to norok exam rwinai di o jaga o
rijak tongo stage 1 kangkai abo March ni end 2023 wongi mano saka stage 1 tei stage 2 kangkai mid hayakai end kesaro hai class May ni last tongi mano tai o jaga o stage 3 hingkai September month tongi mano hini sajaka kangkai tei kwbangma terms and condition rok tongo abo norok porimani yagulo norok apply khlaina muchung tongkha hingkai norok ni qualification bai mili tongkha hingkai norok o jaga o fee rwna nanglak norok free o apply khlaimanwi tongmung no interested tongkha hingkai norok apply khlaina muchung khai to apply khlaina di hingkai ani channel no subscribe khlaiya kongkha hingkai subscribe khlai ready ang omo haino kwtal kwtal job advertisement tei online information related video sanam.